Hello bayarok hanya hai tini nong bagai ta kaisa application tui phaikya o application hongke norok agi je use khaio o mahai tam hongke tini kaisa nong bagai kaham kai application ang naitugui tubukha tam hongke agi norok TikTok Likee ni video swnam makhana aboni bisingtwi tak ban khaimani pore takte kaisa nong hoka amai same kai norok tabuk o TikTok Likee o swnamma haike video aro swnamui upload khai mano aro swng hindi bai bo khai mano sini koprok bai bo khai mano joto boni khai mano norok je khaina muchungmano boni khai mano abo hongke o application hongke norok Play Store o thangni available engti norok download khai mano application hongke snack video do iko andro tongo norok nai nukna last ni aboni click khaike mahike nukjaknai norok aro video swnamna hingke nugui mano hima haike allow di tabo ang khlaiya mane nongno khlaina phunukmanche ang ta khlaiya ko iko aro tak norok video khlai mano haborok ang tabo khlaiya nukhana engti khlai mano norok abono download khaimani pore norok no Facebook bai mobile number bai email ID bai login khlai mano norok o ongono download khaini bunjukhe application no download khaini bunjukhe Play Store o thani bini bumung snack video ni search khai di manthanai available tongo YouTube ongko ago sorry Play Store o available tongo asung nota nongno je application tui phaikya abono norok hamjakhe like khai di comment khai di share khai di an video no tini norok no phunukma hai norok bo share khaike tei bui bo saimani download khainani tei kha khayo norok asuk dini TikTok Likee video ma swnam yang tongmani bom hain tongmakha aboni tui bisingtwi ang tini abono kaisa application nongno sai reka o application no download khainani fatafat toti no download khai khlai di video kaham kaham naithok khai sini deborma rok ni video to tamon sanai motamoti chale chawo normal naithogo nok je age Likee o swnamma haike same kaino aro bo swnamui mano kuno mane Likee bai kuno ase phelaiya same no bini norok swnamdi engti video khlai di naidi comedy tam naina muchung funny da comedy joto no aro nai mano khlai mano same to same Likee mane khai bini bumung simi alada khe nongkhoka abo Likee rok ban wngmani pore tak mahike tikhlai reka hoina norok engte swnamui mano Play Store o thani Play Store o phadi search khai di ani agabare nangi search khaijak iko norok abono download khainani iko ani download khaijak already on bagai open hinui phunuk tongo ang obo open khaija tabuk agin no open khaijak musungno tamo hongke norok an channel o first time nai tongkhaba subscribe khai di tei bell icon no bo sini di tamo hongke je somoyo ang video kotal upload khaio abo bonse sekang nainani bagui hingke norok saimannai ang tam no video da norok naithokjak khe comment khe sari ang no bagui tab application kaham tunai ja norok tam swnam muchung abo norok ano comment khe swngui mano ang arpore norokno khlai phunuknai norok je bujiya tongmano sadi tam bujiya joto no sai khana ready bujiya hingke ang tasa video swnam phunuknai no bagui norok tei onhyani application ni tei ano sana muchung khe ang oboni tei bo norokno video khlai phunuknai asungno jotono no hambai।